And in celebrating that 125th year, we like to bring on our ladies. We do for you a song that was written by Kelly Rachel and Puakea Nogomeyer. However, the tune for this song was borrowed from an Okinawan song. We also invite the ladies from Tamagusuku Ru Senjukai under the direction of Francis Nakachi Kuba. We will now do for you this song called Na Kanohona Pili Kai. E holuna pe ana I kalauki Mehele o ala I mapumai E hea hea maune Aloha aloha no Aloha kahali ali amau Henani henani no Henani kanohona pili kai Lauele kamana o ike au moi Hia ai ka ula leo ke kai Ka ia ve ka haupu aloha E ho mali e maule Aloha aloha no Aloha kahali ali amau Henani henani no Henani kanohona pili kai Pili kana kamalulu ni Hei mai ana me ka pohue hue A he vehi ho I kohi I kuae E kahi ko maune Aloha aloha no Aloha kahali ali amau Henani henani no Henani kanohona pili kai Puana ia no ka e huo ke kai Ia hanu a ala ho ke au moi Moea e ke ala e aloai E ho'ola le maune Aloha aloha no Aloha kahali ali amau Henani henani no Henani kanohona